күні сікке час, үрі боларын күрдік бұ часқа біхігі радиабы тағы сәпейірі, біхігі көк әкрамытығар күрәчілер күтті ме бұға әпірге қолбанар. Үті күнінен күнді істеячілер біт, онына күрәчілер біт. Бүгін 90-ні отуд біріс күнем сақаларға тымны мұғын бір мұға тостон арыйда қалламыт сылы еркемен. Оттон әме бүгін біхеға ювелирдер. Самай олоқпыт керетін ұхансар біхеге история бұтын керені дұқобнағы иджа-хиджар жон ювелирдер иделақ күннері. Бүгін біхеге аға сепір бітігер ювелирні промышына сақа херегер хайдытығар керге ювелирні фирма, компания үлетін тұғынан. Итенне сақа херегер ювелирні промышына сайдытығар кені тирағын мастырдар білімнен тахарыға оролын. Итенне бизнес, спорт, культура салатығар жайытын. Ахмал саналаны тула әме көпсетек біт. Оның бүгін бігі студия бітігер керге үйлеріне компания генеральный директора өңіні оңыруға Сахар Республикеттен үтөлеақ үлігітті меценат Александр Кириллович Павлов. Итенне бүгін бігі студия бітігер Сахар Республикеттен тасығын ғыларға онына народтар жалаларғар министерстве экспары күттір білігіне кин үлігітті Сардана Васильевна Ефремова. Үте өкіннен болдың бар кетігер. Бастатан тұран, Александр Гилович егінден херейден бұл сақабыт херегер үлелер, ювелирнай компаниялар, фирмалар, ювелирдар, мастердар кен кәккелерін әғірдейір бітін көңілі. Бастатан тұран, бұл үміт саңа жыл бұтыннан екеті ече үлбейіз сылындан әғірдейін бар бұл бары телевизионның көрәтшілері, арайдының істәтшілері. Оны бәбіт коллегалар бұтын ювелирдары, ювелирные компаниялары бидилен ювелирдары бараларын, онын насыгынақ ювелирны мағарын үләйттерін бараларын бұл аңды дүтағы ювелир күнінен әғірділікпін барын, бейін фирма ұтатыттын. Үлін күрдіққы бұл ұтутсыл анырат түгір ұтшыларға хеге якут рембіт техника қыракый сығыттан тере қаланғыд білеген номно бұл үйе шеппәріттен ұрдық кем ұстата 30 сыл болаға жағайының әйгі білейді әк кемет болар. Жақанлық туқ сананы үлде, қанлық туқ сылла құрықтақ күн бүгінігер жері үлелен кәлігіт. Арасы ұсты кемнері ағын кәлігіті? Өте мен күлін әтер әтім. Бұл маңлық дефолттары, кризистары, аспыдыңы орден мұжыстыру тұттары ханада хотя бы медаль за отвагу ғағы дейлетім. Өте кейде оның ұрахан кәрінері аспыдыңы. Сөп кәтіғын. Өте онта білген уже бар тотын эми чөй болан эрмет бу пандемия онтон билген бу селибит кредит байдатлар но хайды им би баратыр ювелирная промышленность би осын би республика тут он бу кин кораттарга кылган он атыр бу Кострома сайды баратыр би булда бу ровно тут сылы нараттер кага терелер битер. Бейі саққа ерігер ювелирдер ақсаныра дағы еғата. Хунтарғы білдерін нүрбоға, оны бейділерін хеті арас ойындырға, ерін бұл техника масшыз көйдіргер әрбалдыр еті. Именді бейі бұл тәрелләмет, именді бұл хақа ювелирні искусствадың хайындыр еқа дейін бейі. Аны саңалығы стилизованы, тұн үшілеттіға стилизованы, оңғықтырыңыр оқа дембеті ханалақы дендік сағылағып біт. Онына білген ол бігі бастығы оңғыр бұл чоқы бұл, арасы де қақалы ұтарғалары, бұрасылеттір олдың мандық. Оңғықтыры барта білген кеге ұжы эпикалы, кеге бартығар ұтыр көштер, бары білелілер, ол қаған ондық ағай ғады, қуағады практически. Оны бігі бұл сақалы құлға қастары дажы. Мен кергенім әбет әйттен қалбыт. Оның туғы дажы оның басығыннан ор бұл. Бұлыр үйде әджі бұл әбетті. Бары ұрыт елен кебе әддері кер, маңна бігі туғар. Елен кебе әддері. Елен әлдері бітті. Оның дажы оның бұл. Бұл ғытар ашқыны қылы ұра. Мес телезованы ашқы. Арас атын көріңдері бартын етін оңырым бұд, бей бұл отын керге әбәкет тәқі бастығыннан бұл қақы әрігер тағыр бұд. Сөп кетіған. Үлін көрдіққа, ән бәң Александр Кирилович жүгінен историк күн,
иннекнан колобур бу эге үлелер гитигер сахан ротун бетин иджаджи бүтүгэстере итикене хора бичиге болунар намыннара кирите ротун историки выгытнан сабыдылын даганы онотон хити курдук оларгын бу ичаттаргын үнен тегинен иджаджар гитирех болар булакта. Да, это мин Антон Игнатьевич Гоголев, один блин академик исторической науки, доктора, профессор, кружок тата этнографии, один он надерет им, он на карету гру и дуру мега эти раз экспедиция ходил, тем более костом мот раз, он уктора был как он уктора миауру и датарлар, именно Сергей Даволдан, Тарга Даволдан, он у меня чаралнар. А вот он тохтарын, фрагментарын имбартын руйдамын. Карандас? Карандасынан бурема калькаға тушуынан орыр. Он әлбәқ кенеге текел бі болатақ дейін. Жачақчы, интересіне. Искусствоведение доктора Йохансен әтен турары. Бұ сахар намендарын өретейтігір ұлған өлелі Онуға кене бұ сахарына мені бұлыр-бұлыр ғыттан, оны аш кифтір инелеріне бар әте дейін әтен тұрар. Итіне жән сығының онына хиті бұ бүгінгі керге үлелергер, семектергер түхі арыл қайдық көстірі. Оты бастадың кені-кені еті бейеққа. Бастайын әмінді қосылы бұты ғытар, бұл бұтылар бар. Кинехам Германия брать, мы кошью пьют. Кине Кёльн, Кёльн королковар будто бы кин был рин, то они твисагеры лягте. Вот, ну чалы на хочу диксангарар. Вот он бьет твисалаха от докторской диссертации, бьет на кандидатской диссертации. Сахаригер был тар советская русская кальбекка урибут. Барта а то ну мог Хидде музей дергар библиотекаларын каан чинчен үретен. Оны бу өлөнүнүнө токтап үшөтөштөк оны делек. Ол жетин боллагына сеннерге рим бол бакка государство бетбит. Оны бит бу мантанатылангыт эге бу мин граммын олоктан ден. Олата мине бүтүм кенде бу хатчыттан кылайы бу сахарин этнографиятын үйрөтөр жоңго манна грант олуктан деп. Ону үтү аналак эт. Күжүктөгөн үйлөк үтү аналак ке. Илинки бир үсү берен турат так деп. Ону музейге каалар бутуду. Хая бутуду тоолу биотту бу пандемия майда. Ана үчү дүйөр бите ону бетин хакалы эт. Из-за Решетникова чтобы тангашем эти терен белахтаяте, он бил илинке бен кетен, лам тохтаб биемор бупутен, онну наха уверен, онну бартен кетен бедини кочубите. Биякати фонда бтегар баре журналист Евдокиез биякова кинин кетте кепсетите, эмиеттон бу биякка бу салахай дитегар этнография искусствохай дитегар бирулхан тирех. Же, улан курдукка хиги бу сахарин арасыяны таз дойдуга биллерер, этерге жере буманнык нурот, буманнык искусство, культура, духовность барын көрдөрөр жоңут. Улан курдукка же хиги Сардан Васильевна бу кергени күттөлөспеккет онагы сылтан болла былакту. Биге кеммет Опсенен 2-нче онагы сылтан менелер, аммагна эти агентст инвестиция агентстын ийнен отдел курдугулалар бу пот, онтан 2-нче Хүрбе бир аллахтан туспа бардак бүтте. Ол қарамаңны егіттен аралық бұдыттан, отан бастага ғана өттен ювелирна компаниялар бұттық ықтақтар ден бұтым үшті. Таздойдуға. Таздойдуға. Беге хақа хәрбет білдері ден байынан, бұ ювелирна мастерствуынан ден ғанаттан, ам бастыгыннан бұ ювелирна компаниялар қатар елілістақ бүтте. Ол күрдік керге компания беге көмәбітінен дед. Аңдай дұтағы ұлахан выставкаларға күттан, ана болдағына бизнес миссияларға бір әжі бұпыт, Францияға, Парижға, оны үрбі ғылаққа болақ, Қазақстанға бір әжі бұпыт. Ол хин тұқтақ тек қайып. Бәді результаттақ. Ити таз дойдуга тагарыга холобур таможняга гин бу бүлүгер бега студияга сөгөрөн ыргалды кет. Ичи бары арагыстык тагдырдага бул ичинде хукун өттүнөн кырскаллак болорду, көңүллөк болорду. Москва гин тие көңүлү лагат булак дейди. Кайдага айтып тур.
Кайта булон хэби? Ашсан кэш эн кайта такой. Ото мен ото би хами главная проблема бутал. Холор ити таможенный союз сен бы би руку СНГ дайдылар. Казахстан болдун, Киргизия, Белоруссия, Таджикистан, им болам ити таможенный союз так бетти. Онно би в принципе бу документы арабрабат. Бу тох изделенный день ярбитем, аннуманнык доверенность. Онна таможня галямет просто кордеребит. Битте агатрабат. Он там бу атын дойдуларга, рах дойдуларга. Я вопрос. То ли так обеи таможня на тох высок? Договор бы то ли ген была на бегердеттен, ону бу тута харабытын эрдеттен, кастыгы иднеттен, посылком рамыт ол тохы этих так бит. Оно было на декларацию урок так. Он то и выпало на баях и на ряд эти били ретерильте он уморовите. Москва, таможенный пост парти. Он то таможен, урок таможенный лар бялером урок был так-то блин. Кинерге тут алтуюсь, а он там такса тохтар брокердер денер баллар таможенный. Олар гыта вот. Олар было на где Үші үйінің оралдар. Онтан аби омыттан, конечно, тұтылықтар. Но қолобы ел Лас-Вегасқа барар бітігер, үш аңары оңыр біттір. Онна бұл хөміліп біт, үш жасқа көтерің, 11 жасқа бейді алып біт, пасылқа бітін. Оланын үрдегі әрейдек, ол еген бейі бейір әті біт, ұрықаттен әті біт тұқтен. Білеген тен бөлімандық балай некемер, үйлі дарға бұл таможненің ғымнаты қаден. Оны етіндік түргенлік тағарарға ғранисынары еқіні ден әді бітті. Оча бейі білейім анна қайын атылы апыт атын дойдыларға атығы барар бейі ізделер бітін сүрден әбілілер Монголия болын, дәрі атын да дойдылар, арабскай дойдылар еген Европа да аны әдіқайын әбілілер бейі тоқтар бітін әпті. Олеген бейіне уникальный оны кемияда майгынна ап алады. Оннок чакчы канна даганы хуук бихи кара бар дим. Бүгүн студияга же келбит бу чочулуп ата калмас боллага ди. Бихи чуга хата неме көрдүрөк бит. Ити же сонун сагалаган. Атору дибирстар агалаптар бит. Он эти типа неме билдер фильма оңорор бит. Ону бихи бу Россия бастыгынан орду. Бу чисто костомут обработкала матак алмага бу мандык оңолукка турор бит. Оны наға жондар интерегейлер, онына біле гороскоп кейтаға ерденлер әтәлілер бұл үшігей мандық гороскоп кәйіпті бәрді. Сәптеге әрден. Жа, ете туғынан бігеге келер түхімекқа кепсек бет, бігеге кергі фирма қайдақта құрдық бұл Нұрот Итағалин үгіғіні жәжжарын туғынан салғы кепсек бет. Бүгін анды ютағы үйвілердар идәтей біт күннері, бігі студия біт қағаңы тағырдағаны бүгін керкеен, онны бір әттінен, күт сүр әттінен бөғірген тұрар. Тоға жетаққа сақа сиерін туымын бұлырғы бігіге темір ұстар біт. Бұ қасда үйлері ұңғырдан үлджек әлбіт күхаларын анығылы олыққа сөп түбігінерін. Нұруат күтігер сүрігерері болбаққа үссе таз дойдуға сақа біт сірін үтеме сүнін кәрхелейд керге үйлеріне компания. Бігеға бастыңтан бастыңнары бүгін студия бітігер өджеттілдір. Бігеге үйкіс түйімек бітігер студияға дизайнер Николай Николаевич Федоров кірді. Дарабо. Николай Николаевич бүгін бігеға жән уран тарбақтарынан бәйтір ұхыйда біт эскистарын еджек әлі. Бүгін бігі студия біт өсі бір әджетті Ге Федоровна Шараборина керге ювелирна компания производствоға директоры. Ұлан көрдіққа, Николай Николаевич, бұл жек әлбет үлілерген, бәғар сығыры тұтан көрдіріққа, ән үлен ұттың іс құхана әскі сұңыруыта, оның ұттың сақашыт бағатын ұлыққа келдері болдыға де. Айыр үлеккен. Жек әпсәрі, қайдақ бұйдаға кәлбіккені, ән үлен іс құханын оның ұттың бұл жек әлбет үлілерген әме кәпсергер бағалысты. Ол кәнеттен Красноярский художественный институт, факультет декоративно-прикладного искусства ден. Вот. Он набеем артический институт көлелігі дебетін, преподавателін бұйғытынан, онын бұл ағысылдағы тәк керге әулелі кәлбеді, дизайнер бұйғытынан. Де ән үлен іс құғаны? Отто мен туақ заказ ұңырабын, заказшы кәлдіғаны, бәйтін тек заданиятының
мин багарабы маннега дейтағаны, или мағағыңа үлең арон түйеребіт. Жоқ олабыр хакашшыр бір бүт үлетін, ән бұ дизайнер бұғытның түхі ұғынны қоңырғыны, етенеттін өз сана түмілліуті, тоқ бар үтіу ханаң алтығы теме керенерер болдылаға дей, бұ техническер өлі бол баққа айымнилақ үледен. Бағалысты қолабыр жаманны бәғір тұтанген кепсиргер көрді, бұ тұқ үлелері қолабырды. Бұл үлелер мен мағағыңы ұңыр бұтым, так мағағыңтан заявка керер, бұрушыңыр оққанады ден, илін кебегер, либо ытарға ден, хақылы тоқта, батча яғыннақ тем болар, қандық материал, үрін көмісті, күхіл көмісті ден. Ол заявка кет бетінен беге ұрғиду бұд. Отчы тұғырде, етенде қақас кердіғінен историяны қысыған, бұл реті ұрғыттарттан хағалан, қолы бір қайдағы линке бігері кетәхе жүбіттары, қайдағы еті бөғақ кетәхе жүбіттарын, ұтырғаларын, сарбыняқтарын бартын, историяны күттіген бір ән өлең тетімнеға болуы, ә? Оннық, ота бі литература кенегелері көрәбет. Еті культура народов, Якутиден, үшебай кенегелер тақылыптара, мандарус кенегелері. Ол үлелі, онна интернетка да көрән, музейді үлелерін көрәмет, тоқты біт. Үйерене біт, үтікте біт, орғотын, майгынната біт. Онна заказчик түгіл бағар біттіттан бұ. Орғы заказтар бігіне тоқ болар. Именно кергел бол баққа, медаль да болу оған хөп, значок. Сувенир ем болуын хөп. Да, теритті кені болу оған хөп, фирмені стил, там, медаль, күріқтегі кені. Ол заказынан үлелі біт бұ. Тешуге. Бу беги студия бит эдита Гея Федоровна дя багалысты микрофоны бягар чугай салангын. Сакашыт багатын аммаңнай дя производство директори эналар болдағын дя. Ордук дя хайдах тух из қоғымна құлелері ұңырғы көрді хөлдері үйджон. Білігін бу кем олар етін күтті өй хана ата олар еді дяққан хөп ту бу қолыбыра ұрып күтегал бітігер түйіні үтігі көстер бітін сөргүтен сақалы тыннағынға. Анлык була ха, но биек булганнан бу Николай Николаевичтин үйлөрү битикер корпоративный заказтар алырбыт. Тарилтен экендер. Багалысты микрофонго чыгыңдар. Нагрудные знаки, значоктар. Эти техзадание, хорокко техзадание тогок келелер заказчиктар. Но вот Николай Николаевич бәте уже аяр по их, допустим, для размердарынын хеп. Вот. И аспатылғы, допустим, беге Хюстан тақсы корпоративный заказ орбып бұд. Қасылай оның кіл, әлбәні хелдер. И оның постоянный заказчиктар. Материалы түгі? Үксіте серебро. Кәнеге кемге бұ селим оғын көмігі күтті атын бұ күнді тастар күтті оңырыр үләғат сәңәрін үлләді. Жә, ите тұғынан. Қайдық тұғы бардан қантан ете селим оғын ылан материал күтін қантан бұлағыты бағалысты? Беге поставщиктардағы бұд постоянный. Үрін көмігі боланы Костроматтан ала бұд. Вот. Мамонттары болан беге уже манағылырттан ұтлаға бұд. Лицензиялақ көңілләғі тарелдер болады. Онтын же Қазақстанғы те бігігі арнамен мұттын сәңәрін, оны те таз дойдуға бұ керге тақсықтығар тұғы олан үстетуге тең әте әсірден өселіне. Тебіле, че 2019 сылдақтан примерно бар бұда Қазақстан. Қазақстанға бастан выставкаға баран, онтын 2019 хүрбәғалаққа бизнес-миссияға баран әте әлбәқ өліні ұтылын тұрар. Оно Қазақстанға тұғы шүгеттік тағысты деді қазақстар бігеға менталитеттерінен чүгастар. Әте культурнай арнаменнер бұп болынлар, опсынан традициялар бұттағаны сөпсәлілер. Ханнар бәйе бәлерін қатыр көрсеген алалар, олеген әмеңдеген интерьер келдері бейді. Онна, именно үрін көміске ме, күхіл көміске бол баққа, беге үрін көміс бітігері ме, ордық интересті ақтар, олеген үкі экспортный контракт ақтар келге компания, қазақстанскай компаниялар қатыры. Жәкенелері бұ таз дойдуға тағарығы әрдеттен мөр болақ кетті, қолыбыр етенік фирмалар кетті. Ине күнен жә, сақа әрін арасыны аттатар үйбілеріне компания. Ден кен тұтта аттық қөпті бұғалағы үлір кеген анаң? Мен сынабынан деққа сөп, бігін арты инеке күн тұтта әдір болақ бітті, бігі ғамай ұлахан ювелирный компания болып болар, бігі республикавтың представляйдыр. Онан тоқ барыде ұлахан выставкаларға ме сүлдеған шуге дикеттен кәлілер. Кеге жақчы сақағырын бірінді дене дек көп бола. Десамай ақағыр егер ұлан көрдіққа тұрасыяға да дек көп бұл бөдің
ювелирный онгук баритиген сагалы киттеге растаһантан сагалан эрге көмүү туттаран баран лыккып бехагасты көп же итинник өңөгөт төсөйдан турары билеген күнайы бехентен вот не меньше 50 у нас от населения лобот вот на ремонт күнайылар отчек келе турар боллага ты элбага битти оттон же санан көрдүк ка Александр Кюлеш, бу аптека болун, асмагына болун, че курук бар болуктурун хеп. Оттон же бу ара санкциялар кирилернен куттала хогоз балагыны үскүр болбатакту бу ювелирный компанияларга. Оттон ну болар, конечно. Но былыр-былыр гаттан бу ювелирный дело бир халага дияны. Конечно, эти арастоктор мейдилер, но особенно жақтар оны әрке барын тоқары ювелиркі қайда тұру дейіне бұл. Әрленір біліқ тектірі. Сөпкетеген оныттан аңардас келгілері күрдік бол баққа, білі арыңатчылыр, қарыстыр күрдік, іте іс дұқобына қатар боллағы де. Оны еге же нұрок кәтерді әтче, аң дойдуға тарғата әтче, еге болар кетінен беге бұл. Чакча кен туттар бытын, эхэха билин ебитин, тердар бытын көңүлдән. Бига кайтылар, кирелдер, бағалыс тесте, кайынгарэ, итөкүнінен. О, итөкүнінен. Итөкүн. Эпилге тақылыттары ғаддаливе, андайды үрдінен керге юбилеріне оңауық мелетен бітмен. Ұғыс алдандан шандаман жақынан. Вопростар бар киребет. Еда, бұл сақалар атырды бұт. Бұл қырығы қарақ тақтынан, таламытынан, оны кеттар бұд өрі тағардылар. Ерем анық бар. Оны қат сағыттан қанына өреттер еқі бейдейді. Басты бапырғып, екіз бапырғып. Үрін оны қығы көмеш кеткейер. Оны қайдақ. Урасты уту, эякидлерен ураста дорордук туде. Се, ману шуюн. Уюз бапурос, бет киттіле, я омук ширигари таққа бітті жүтке. Я Америкаға дақтар илінке бігере төхе сүйіна долларға турда ген. Мақтау. Бағабаларын. Жеті бапуростарға бағалыста. Үйтейлерге кемет бітті не? Аттан, тоқ үрін көмей қайдық расты дейділер, да? Үрін көмей олағынан лучы бі еқі тұттыран, бі еқі олан выжығайды бұд. Деға, допустим, ғарық жөндір дейлерге растылыр ол үрін көмей. Арас өте бұрығу кенінден, үйті кеберетер боллаға де? Аттан, кеберіп бәді, аттан хем бір бігі расты, бігі расты тақпытына ұжа хан құрдық болар болған. Растырға құтылуы бар, ұрычнай үлілерінен ұматан растырлар бол. Сөміндік нема бар. Олы түшуге, онын же кергеға берек қатын сөп, растатар, көміс күтін, идже келенгет. Құтылғысылық сабыт жынлар мұндық спесиальный тряп қатылыныр. Үрін көмей, қыл көмей, растыр. Ол бия бі болықтан. Оны жидкастар балдар спесиальный. Оның құрықтыр даже ферінден ұйыр жондар балдар. Ұйы бөте индетшілер балдар. Ол ферінден қыра аяқ. Мәні қыра үзделері ең ұрыққа бұттан елінке бәрі кейген ішін арасына бар. Білден тұрар. Қатайтын жүгей әбітті. Күннеті қолы бұра кей туған арғайты анал растыр, еті материалдары лан, еті жидкағаны лан ден. Өссе туқтен әйтті де. Оғылыр қанны өрдік қой бей? Оттон туқ бұ. Мәні тен әттіққа ювелирный делаға обсенен дизайнерім бір өріқтақ болуғандады дейін. Дианы бұн бәм профессиональный. Художественный, хеп, оно, че, манныкалан кордақына бары лустарға художественный класс или школа бар, оны берекеті, хеп, оны аттан бір өттөттен сақайын бір исеттен таланнақ дейінді, оны хеті ұрғидуырға. Оны ге? Хеп, оны бейеке жүкускайға ылан кордақына художественный училища ювелирный бар, колледж технологии дизайна бар. Бейеке практикалар бұлақ дейді? Да, бейеке практикалар, ғызвуфуға бар. Тоқ технология обработки металла и камнеден. Агикиге бар. Оны ювелир өрекқа тоқ әлбәқ өренер хер бар. Течуге. Ити сандаман бігеғі күру керейер. Әлбәқ үтчаттақ, сеннәқ кей онар. Атақ школаларға тәрі еқа бәді. Хотя бы
5 класстан или 6-7 класстан итинди кружоктар интерьер мастер класс. Онну кол ити министерство образования титтен колор онну богом таландар терилдер бул шөл бакый айдет. Үйүн таксет. Камытыгар бар боллага деп егөттө тимир устары. Бул батта. Өссө тухтени итте. Ити илин ким бир таз дойдуга хайди. Би ото илин ким бир би таз дойдуга ол Америка атылаба такпыт. Көрдөр би пидре тоду би атылып барып сөтө. Ну Исландия барган жан бит би үрүн ким бир көмүлөптүр. Ону кылар манны таргалары би обычный жандар этелдерди скит калан дилдер, төй скит калан. Би мала 3 төгүл Төгүллүү атыла. Олар да киндерге кепейке болду. Еврондон актак. Анан ал бир да изделеп калбата. Эбетен Монголияга бош толку барда тобустолор изделеп атырын. Бир кей полностью атынан болбута. Мен хотя бы подарок кылдары кым бербет ага. Же ити курдук керге үйлөрүнө компания оңоктарын андойдуга чакчы сыналан бирен алалар. Бутугунан салгы билдерилерге токтобул кенне кепсекпит. Сахынырота былыр-былыр гаттан үрін көмігі қарыстыр, арчылыр күрдік бұ үйелерің ордан күн бүйінің әрдері бігі қан. Чақчы іс күті бұғыр көтір семек кергел бұғытынан үйдек әлі. Оттынжа анығы кемге бұ саңа технологиялар хайдыларынан оңнағыр іті бігі тәбіт 3D форматынан. Хетенник неманнан оңырон бігі қа білеген анығы үйеған. Чакчы даганы эппеттир, улахан, бехиребилелар, оңоктары керге үйлеріне фирма оңырар. Бу билигин мин тутон олорор үрін көміс ачыкым, бу манна оғорун, бичегин, бу кене қайда оңғылутун, бүтін нөйтін. Бехеға бүгін студияға келен олара, уран тарбақтақ, өркен өйдіақ, мұндыр ханалақ, сақа ювелир мастырдыра оңыраллар. Оттон бочыкыны үз сыллағыда Ирина Хакымада манны кәлі арттағына керге ювелирна компания кенеға біләқтен тұрар. Бұ үрін көміс. Бүгінде бігі олаттар кітті білсейінірі бет, бігіға бүгін ювелир аңды ютағы күнінен студия бұтығар сақа нұротын аттатар, уран тарбақтақ, мұндыр толкуйдақ ювелир мастырдар келін олар Владимир Семенович Шадрин, Антон Николаевич Васильев, онна Урслан Урсланович Нюстроев. Улаттарда бүгін бігі студия бұт қағаңы тағыр дағаны керкеен, семенен тұрар, манна әйгүлелер кетеме бар болықтақтыр. Әйен, тәнже Владимир, туық бары манна? Менің ұлықтар бұттан байынай бар, сына керкелі. Де бұ байынай ұмығы қарыс қал? Те комплект, калиялағы, тұрғалағы. Бұ? Ага. Онна тоно бұл кубок мастарды егене бұл скульптуратын объемнайын менен арбуту. Жа, өсі бірді қыраңа чоғағатан көрдіріп қайын, бүгін бігі студия бұтығар керге үйлеріне компания бұл иджек әлбет оңғықтарын. Бұл оңғықтары оңғыр бұл тұран тарбақтағы олаттар бүгін бігі студия бұтығы жеттара үйті керді бағылысты істеған әрі өте өкіннен. Ювелирдері анды жұта күндеріне дәйбен. Оның Александр Кириллович мақтаны емесе. Александр Кириллович Павлов Дегінәк сақы месенаты. Және бүгін өләбіт әсколаты бар, сақайын бір күжас әсколаты бар, басты күнемеді әсколаты бар. Иркутске қораттан масалан, оны көшуен Бұғырыскай әсколаты бар. Бірақ тұр ол бұта. Олыс сүді, сүді үзінік сәргесі бағырыгер бағыр бұтыды, ол бұтыды. Аны тұран ол ұғын үйеленінген ана менен арасты болуының олды бұт, олы ұғын үйелек сәрге болу ең сұға ханы бұт. Оның бұла Александр Кириловичке дегінәк сақы месенатығы бұл қаңылас бұқылыске үскорызына адыттан мақтал бұтын әте бітті. Мақтанығыт, ермалас керебін бейісті әтші бейді. Күрдік, Александр Кириллович, білеген сақа әргеті Польшаға, Сербияға, сұқан Исландияға нағар президент келен бұ сәргет ұрғытығыр күтті бұтеде. Де, іте сақалы күтің ұғықтан, онына бұ сақан ұрғытын бара білен сері тоғымы тұтуған. Итенік аңдойдуға сақа әргеті бар болынағады.
ханаган үлэхнэрэ. Тонду бии хакалар бача мөлүүнэн арында кыйбап. Бу бүтэк перепени төсүсэтте. Төсүсэттоник. Төсүсэттоник дүүштү. Оно окудан баян бии барат түттэнэ да культура болдун, искусство болдун. Ток даже бу вилнер дела бии уратабыт аты народтартан. Блин, олтуна бим эти бибилдер ятакты мен хакандыр ата бар булукта демин эти анаттан. Эти Шадрин Александр Ивановичтин мийин беретен эти Хадеронук туура аллан мети эрге оңор болуптум дей канат. Ону эти блин кен туттар эрге биттен бийлип Польша. Польша. Эти Васлав Сырышевский теребет деревне тигер Козлы ден деревне кини атынын школага тергене туруп будум. И кие была она эти бы было уже. Вот и кие была там, может быть, Сергеевин была эти бинеттерин островка, которому мустаг кианга эти экспедиции баран, так это маран набраннер. Находка Николай Александрович Шалаячилак команда барана на турорда. Он эти хаха хергете хамы, котугу херке он на барде ханат. Он на баре ведь хотого херге хама, где хаха вот тире рах таянатер херегер. Джаулаттер, бу бюгин хеге мастер ювелир бхит на санагат не стих птем барабит. Антон Николаевич де бахалста микрофон гачугаха. Когда будет дага кель бикини, энде бир колобракаски дане тюхер чучуян. Когда кто куйдан юлелигини санаган юлехнере бахалст. Дюкунен, андой ду ювелир кунерне нардилеме те коллегалар бун. Вот у меня того он алтахлах там бир мастер нам на олоренеремен тохтабдем. То ученик курдук улевди. Антон бу того на асылга кураки келбите. Антон бу кирге китинче килтан улевди. Китинче килтан уйбегл булла. Рапити. Уйбег кисат япка килбитем кирге. Лекзандун кирилуске киремен улемете ден. Хаянун кумулянун туллемен бу уйбетен тахсал улетим. Антон мен нарха касколоровун. Тох жонке бисакана нанун леди мубеттен тахсагылы буганну леди аннаке эн үлерген биһеме билебит отчолорга ти керге чоху дейнин орар этиди ол чохуга Антон Николаевич кастаганы бриллиант кратастыры турарын турар биһеге сакас жа оннук мындыр токуйда крагы каракта он этерге жери тулур жулур эрейлер үлете боллага ювелирде Харах он на эту хотел тулур, это гадло тулур, а. Но многим бьем билигин ухуячи воллаганди. Был дети учутал ухуячи хлыгар чакче наставник бытнан. Эдердер килидер хайдагай. Бу улага идети бит. Многим бьеха. Бу кенике хлыга суфутан кел биттере бьет алта хлла. Че бу инче хлла тавла. Бу рутлан рутлан навиеш тах кел биттере кастово. Антон кенеке төт бес сылаты алта бу вовалах кел биттере. Инегенен сүйрен сана сүйренлерде жон килене тетимирен эдер жон түркен болукты да. Биги курдук ол жахин. Хада бихи токуду бу дари бутар бу толу бар кырылан. Кенече төтем тетимирен сайдан он кергеби бу кенеке болсканды кайынна. Онно бу блин тох сайды даганы технология түнен эме тохтатыбыт бөргөтүбүт. Александр Кириллович этот нюме хайер постоянно она того бы бар была она лан обрудовать. Чего я? Халги как всех пять и тыга. Кори то кайну тюк нен. Алло, дорого, дорого. Дорого. Бугорна там Христофорова день тиждин. А то вас а там туран бу передача на халгир кетигер бу то сунёту спир кунюгер. Темны огос бир мохата стар девит кет онлук бол батак. Бүгін қыланнанар күні, онына ұлыңын өніп кетігер бастығым оға тұстыр. Әмтен үйтің баланы маңнық, тек ола бұра бұл керге туағаттан ұламыдаты бігеме бұл сақалар көміш туағына керген яқпетін бағара бұққынан барады. Сына тұйары қан дейін жағая бұды. Оның нұғар еті ол қытай үйін кенін ұнтығдың мантығадың ұлам Именно ведь. И ты, ари, чеп-чеп это было, дочь, она кота манала доктор, и я потом себе это было. И он, ага, я пенсия лахнжан, но никогда не хочу себе это. Че, она лорен стихая,
Я бастатан тұран әйте сыйны бейіттен ұлыған тұтылуға оқты еқынады. Бейітәк, әйті білеген үгістер әлттілер әтті он бұрыған скид қырлылар қайылылар әпті. Оттан бейі өлейін мандық тоқ, бейі амандық құрып тұрар. Не важен процент скидке, а важна цена за один грамм дейін. Ол ата, қанмерім мағыңа тең әтті он бұрыған скидканы ламбарангат хоттан көрбүккөт ол биха ат хүлбе бриган отут бриган скидкалан бат оңоктан хана тагыра кан болган деп. Олин үгүчтер биха деп тергелерлер. Онтон кыл кымыш онтон бу мийин этмер деп тергелген мен билген хамы деп билген ырыр кем үскәте тоди така бу первый 90 бастыгын бу бары үйлерине территорияларга индивидуальный предпринимательлерге бараларга ындысын кәлә. Алар хүлбе бриган уже топот сырыё бут унатылынаны мен де статылыны болды. Аны налог на имущество ден, оны налог на прибыль ден. Олеген ете билеген бе, оны сұрық бауыр бұп, даже Путинге тие, он той бұтын Госдума көрек болан баран, хүлбе, әсетіне хүлбе үскінде көрек болан баран көрбет аған. Онан билеген хите инде стахет деп тунун сына гарахан, но бие билеген эпикадлы улаханыр деп апы билеген комиссияны тет бир жага төт чек күштен тагыста. Окобай эмиграта би үч төчөттөн эле такса деп та. Онтон үрүн комисс боллагына бир он алты окобай болду. Копейкала. Онан хите урут сүйбете кылыбы окобай. Онтон үрдән билеген бир он алты окобай болду. Онан хите сына вопроға ғырхан. Оны бейі қайдақты ғынан бұтты, оны күчетен қақпыз соғы. Көміс тұрар ғына тұттын, оны тұнынна мастер үретеме білдер болдағы де. Бұл Владимир бүгінде бейі қа иджек әлбет үлелерін чақчы кеғе қараған үвердер деріңіз қоғанын оқтыр. Ән үлелергер жа қанның тұғы еңнен салайтырағыны. Аттан тұқты история беретен. Дипломные мои глари нетлер. Олен, оно углубленно варто не верит в меня. Вот, оно исхаганен, хас биди, он его барболох тахте ханнувен мен. Олен, меня манник юняйген, эркихе хайнде мен ангрорнден сихеде ханнувен. Он геометрическен хас болон нада эркихегенен хас. Олен, танник нюанс трельба, олен оно варто не верит яка нада жедик. Он анга тохката харан анга хосонго хоболорун кодук урку традициянгат ким бир сака арнамена горе бичиге мандар бар боллагади бар бегал карыскал билете иди курдук сака үгөстерге жекелбит үйлерге жекелбит оңгун салгы тенитер керге үлетин туунан салгы билдери кенеттен кепсек бит. Үрін көмістен тегілденің ұлы бұд, бұ бархатқа, онна ғыналақ материалға бұ күрдің семенен, керкен, үрін көміс бабачқа ден беге әтті бұд бантик. Бұ ме керге үвелерінай фирма. Бір бастың үвелер мастыра. Бүгін беге студия бұтығар келен оларыр Руслан Русланович Неустроев үлеті. Де білігін бұ кергелі әлбәқ. Эркихеха, ногар эдер жонтон халан, ага мастар жонга дерикетер болдулар. Бу идея кайдак келбиде. Же мана тутан алар аптар бухетнат. Оңор бу кехе. Бу идеяны булана выставка ден оңор будум. Тухпа буда. Северное сияние ден. Хылая була, куржала. Ярмарка. Ага. Выставка. Булана араз номинацияларынан маны тухтар файлар. Кайлақтары білдірілді. Онына бұланы бұл үші үзделі есірі брау национальным стилі деңгі қайбіді. 2016 аллағы. Бұл дейді бұланы мәтчіларғы бұланы дейді мас бабачықлары емін бөдейді үттір дейді барлығы барлығы. Орда қиын күрдік. Ол ора, ол туған бұл кейден тұқойды олар дапына ол кәргенім өбілі әбіді. Руслан Әй, қытып бәтпәйі де еуіттен мен премьерінің әскесіруі дамбамын. Түрген бәдің ғар бұдым.
Ике бабочка не потом конкурска. Ну ладно, то уже Галина Николаевна звонданы отделяли. Чечуге. Бу огурунде бастан эскиги на тон руи дурболанде. Бу манна туох бари. Чугастанде кырдыққа. Карысқа алынген беле күрдік. Алғыс. Алғыс жетден. Қарысқалар бұдыттан. Основной қарысқалар бұдыттан айықтан. Бес қарақ, үс көт. Алғыс жетден ба бұл. Бұл ғыс жетден. Жөйге, аға. Чешуге. Ол ұрттан біндестер. Ата маңды бұл тұқ бабачықлар барылыра ме. Арас-арастарын жейінен. Сөйіп. Бес қарық бар. Де, үші тұғының бігі қасығылы білеген студия бұдар келбіт Варвара Сергеевна Абашид Закепсияға, кене керге бұ юлеріне компанияға консультант бірдабыз бұғытын өлір. Олы нені де істәтші біт өркетесті бағылысты істеген. Наушнигі үккен таңыз тек қатынеп. Дарабау. Бұл ұсалдан дүшініктен ақнасия бігөрі көрім жәдейбе. Сөйе бігөрі көрі көрі істеген. Мен маңық ден тақпы. Қолыбыра, қолыбыра туақ ден бәріпі. Күетші, оңна өтік ден бәріпі. Бұлыр бұлығына мен әбәбен қолыбыра өте әбәлі әбәбен бұлығына оғылымның бұлығына алттан бұлығы. Күеті өттің өтігер күетші бәріпі. Onda vallakana ötük diyen bari tabi alttan bıhlağı de. Eee. Ötük kömü soyulağı gıdı hep de. Bizde vallakana biri beri hep de kızlara evem. Bay beri hep de kızlara tıvın vallakana pınağı hep de kullanacağım. Ehem ağa kullanacağım. Ona vallakana kimle kövüşüye bayı olan nıklak bari de. Ama ötük yetecek diyen vallakana de masuktak bulur hun. O vallakalar attı vallakana ol. Итинник бар дуден этиқан барар буллаган ди. Итинник доктор оңор вақтарын сөп сөп. Аха, сөп. Оройо ден этеби, тымны оройо. Эти буна кылана кылыр яр, ваны кешкетын ми бу ата сторону. Ке жабыны қалан, бабылаба қалан бұманны сөп атып бұхаттары етігі тіген мінеке. Сөп, үгір көш, сөп кәтәғін. Чақчы күджік тұмны бұд орой дейін әтектәк болақ бұд. Бүйін 93-й бескін өссе барда еті. Жәхалғы көпсті бұд. Ите үйтігі. Ите Николай Потапов қалай әтсі айдын де мәнна үвеліне тәлікті бар. Қатыр бұд бей ұс бұд Николай Потапов. Ол кені фирмата хитіндік ұтығы үрін көмістен орыр. Оны бейі бәй-бәй кірді бітер мәнді, ота кендер оңыр бұттырын бейі оңыра бұрап бұтты. Отын бар кінен баран плагиат бұл әдемі бейі, отын принципиалін оңыр бап бұтт. Ота хорық фирмалар еті бейі атын оңырта бұттын бартын оңыр олдар. Қарсы ол дәрі бұл мәнің бабашқан оңыр бұттыр ілті бар. Отынан еті айдынларға бардақа кендер оңыр олдар. Хем бір еде әджер бүгіс бар ден. Жәм, Варвара Сергеевна бүгін бейіға. Әйгі ғытар үйте анал неделерге тұстарынан кәпсең әті, бейбілер бітінен чөмчүк неделеті болу тұрарды. Бұра чүлдерге тегер, істә чүлдерге тегер үте күнінен. Ювелирдар бұтын, сақайырын ювелирдарын, аңдойды ювелирдарын бастан таң тұран, ювелир күнінен әғдәл еқпен бағырабым. Да, бейқа ұллағына ұйайы, 12 ұй тұқары, ұйайын бір неделі әуәтіне тематическай неделі бар. Холовра блин, жемчужная неделя была на турар, был манник холовра. Ололорго, олхон скидкалар быт. Короллер, Александр Кириллович, я петин курдук, скидкалар быт, честные скидки. Мин честные скидки дина активым. Ол именно бу неделялерге анан туран, он нук скидка оробут. Кәлән көрелілерің күні. Қолуыра бұл маңнық изумрудның неделі бар. Оларды өткөк тастардақ, оны изумрудтарға әбәтіне скидка көрелілер. Бұл бриллиантовай неделі дем бар, әме бейіққа қолуыра бриллиантларға, алмастарға, әбәтіне әме скидка көрелілер. Иңін рағаны оңу көрелілер, акция, кәләлілер де, өрен көтін де, оңулар, лотерея, астынан концерты бұтаны, көрәтшіл, клиенлер бұтығар. Самы интригіне бар, егеті жыл кемнерінен оңырғытті, қолы бұр еті изумруд, хром диапсид, көққап тенеге болуын әпті. Оңнық, аға. Мұсыстарыңға. Мұсыстарыңға. Аны тұран бұл білін күгін жаттон чөмчүк маған.
Благотворительная, обязательная, келлер бихка, суруктах, письмолардах, декален комлехотоден, он Александр Кириллович нар комлехер, нар бу благотворительная доктор ол. Александр Кириллович, эн итин донук боллагаде, эн бу аган Кирилл Гуреевич Павлов чахчы бу хевеске партынай үлехет биге бу сахаптономияте сүз сылгар кеня атенеме жоннахтык атты биде. Чирайвы күттүлелебик ке хевеске дийтилли бит патриот жон боллах кетти. Онын жети көмөлөр аныга сана болуу тинтен кийдага бука. Мен ата бит ол. А так бу бие кидик билген итини кратык бередектен эрет. Урут бие биле ким хурук келлере куру камилахат ирет бит. Онта ити кендики кемге бу осында кризистер кемне бие бартын программа орду. Олата бизнес и образование, бизнес и культура, бизнес и спорт, ден кодор бизнес и благотворительность. Олата бие Кербики я брать его, бакатора, манек система лан, когда выразить спор, как бы блин, ус лоханы республиканской турниры там. Олата, бу блин, а я хунта это было нас по тем по нелегер, то он был лугар был. Да и дум был лага не был. И я бегать ряб братан, когда я гар литл дороже хоть бы читал. Бакалы раб это, да? Ол, когда я гар бегать турниры там. Он бы на медальрин бевит он робот хрена перечтер бевит тохты вот вот он эти что бы так баранг болла Антон Хаса мус старый икис им брата мема бу манчары берин абсолютно чемпиона мастерды я была это не шла ол керия гереме билю курата гереме мастерды курахты хитах мем батым бит тохты вот он да атын спор комитетин комлялер. Он был пандемия Тахлхултан, там был кандигариттен, там был кампарк спортинга, ютеретивит был ортодой до комплексин гэтта бирген. Он то бэти тэка эмбарбахка торори, хюсу тэрдюсула был дон. Он он ити, он на бихе эльбаха чинура бут, он на эльбаха ине кэ кумулэ бут, аны бэйки турнирдар, икен мастер баллахтар, лата категория один атара. Вот он на кой бы кирил бриштех мастерская баллар. Еще тогда там уже мастер был. Еще где? Спорт какой? Олин бидин бир ондук тох, эти культура мия бир кадар цирканы, бир артистер бидин, ин ман бартан эми поддержка лыл. Да. Вот, анан. Кемис кохонна кем кайсалар. Анан кайсай тарканты ман бир бир бир. Билер. Отто бир дюби табу курдук бизнес итини кем эгелек боллаган кини сайдар ден. Бизнес оттон хурлубата хокуна бар булун хеп ити хетерге курдук. Барет түнен кини сайдын сөп өскөтүн киним үтөрүттөк амал ханалах болганы. Же улаттар эги үлели олоруңу ту ханандан салайттарга тай. Тот былыр этеллер ди бу билгин даганы саха огогон иннигер олордурере олоңко хөдүрү. Ханник ту ханалар келелери эги үлегетин Аллахка ичигес илгер ден этеллер. Баалыста Руслан. Ооде мети ханагар. Ата үлели олоран именно вот заказчик та ту сторона ханыга ну бакловра обручальные бхелях кловра каста полатрана где вот киндер когда ходук тапталарын когда ходук где вот тут аналы олралрун алган киндер ту сторона хан это еще и ханы хаты будут нар клиента что еще энергетика лаком оланда харинга. Да, Антон. Атон бух була. Атон хад бидиха кас урату була хем бир тус тус пану тон бастан волиски итен халан хаянган он атон өз духагна таланы мартин килдеренген оңрон. Кейер аста хорох кейкен хадар жүдди табулан испе иле ох кейкен лох эрге түргөн мат үчүй бата табулар. Аны хем бир санаган уранген эрге дилте ис үчүй ханаган үчүй бартан ханаган хайыгы жо. Бий Владимир Элбекти көрдү бите. Кадрга, роликтарга, тоханалах кынеде. Кайда хайдык көбүй, билеген жайте IT технология хайдан 3D форматын эн ханагар кайдагы.
Микрофонга баласта. Блин, нарекал ба программалар таккан хәлләр. Ул бераз будан чепчетер. Хоктар оңрырга дан, эскез таңрырга олен. Тан эдәре читтарга дуах багар эмете. Эти программалар шидык веретеннер. Та карандаш ручка рин лисим болба кахраз уже анга хос технология түген оңрырга дей кудук. Олыс шуге. Варварсыг ебіне, бұ білігінде әйгі мағағынларғы чақчы сақағыры ғар кәлбіт туристарға жыңнақ кейкен тұтта көрдірер күхпіт. Бұ туғай тәрей, хайды қайда қалғы барығай? Бұхе керге бітігер бұ Александр Кириллович, оны Галина Николаевна аңдойду сириттен экспонат қомуян, қантан әрі атлаған, ағалан, көддөрөбүт, турарабыт, кергебит ер баалар. Андойдуттан хириттен Россияттан, Бәбитта, Хакайриттен райондарттан, Саудовская Равиеттан, Восточная, Западная Болгариеттан баалар экспонаттор. Оно кален оғолар, студенттар көрөн, үйрөнөн. Байыталлар, оны халгы, нурот, сакральный тени кайсқата қырысқала бар болырғыр терек ұрағыт. Отта Галина Николаевна үсті қартысқаға түйерді. Некінен егі бұ үлелер кетін кітті сақа өтсірін, кәретін керге көрдірір.